Ncopp' a na seggia 'o nonno passa 'e ghiurnate sane, ma ll'uocchie nun se ponno sta ferme e manco 'e mmane. Tutta 'a vecchiezza soja sta 'int' a chill'uocchie ca lle traluceno 'e gioia quanno cu mmico sta. Nu poco aggubbatiello, tremma 'int' 'e ggamme, è overo ca pecché è vicchiariello, ma è sano, è asciutto, allero. Abbasta ca ogne poco piglia 'a pezzecatella o pure sbrasa 'o ffuoco cu tanta 'e mazzarella è cuntento e nun dice maje che male sente. Pare a me ca è felice, ca nun le manca niente. E quanno io l'addimmanno, Ma quanta nnammurate aite tenuto, o no? O no, l'aite cuntate? Ma i' saccio chesto, mo, conta te toje ca tiene vint'anne e lassa a me, ca a me nun me cunviene 'e di sti fatte a te. I' nun so' cchiù figliulo, sto pe fernì 'o cammino. A me me serve sulo 'o ffuoco, 'o lietto e 'o vino e pe risturà 'o naso sta presa d'erba santa. T'hê fatto pertuaso ca i' mo tozzo ll'uttanta, ca n'atu ppoco è addio, poc'ato e m'arricetto, perciò vaco truvanno 'o ffuoco, 'o vino e 'o lietto. Tu piglia e te nne viene cu 'e nnammurate, o che? Conta te toje che 'e ttiene sempe a dozzina, è ovè? Na vota 'a nnammurata nun può sapè che d'era, na cosa prelibbata, na mmaculata vera. Si e no pe nu mumento s'affacciava 'o barcone, tu, felice e cuntenta, facive 'o muschiglione, 'o sorice 'e speziale, sempe fora 'a vetrina. Mo, sì, mo è tale e quale cu chesti culumbrine. Mo chi 'e ttrova in carretta tre o quatte, quanno po' n'ha fatta na purpetta passa 'a mano a chi 'e vvo'. Ched'è, tu nun 'o ssaje comme se campa mo? E 'o nonno pezzecaje. E già! Salute, 'o no'!